Ríkisútvarpið ein helsta menningarstofnun landsins. Umræðan sem hefur verið á Rás 1 á undanförnum árum og áratugum listir, vísindi, fræði, menningu hefur verið íslensku samfélagi ómetanleg. Það má taka það fram að Rás 1 hefur haldið allum tónlistarstefnum til haga í gegnum tíðina. Það einhver merkilegasta gagnasafn sem við eigum íslenska tónlist fyrr og síðar. Hún hefur tekið upp raddir okkar í marga áratugi og þannig tengt saman fortíð, nútíð og framtíð. Ef við klippum á þennan þráð að þá missum við miklu meira en við gerum okkur grein fyrir í dag. Ég held að hafa verið Birgir Andrésson myndlistamaður sem sagði að það sérstaka við Ísland væri það að það væri fjallað bókmenntir í sjónvarpinu og myndlist í útvarpinu. Ég held að kjarninn sér sá að í Ríkisútvarpinu eða þá sérstaklega á Rás 1 fjallað innihald en ekki yfirborð. Við erum menningarþjóð. Við erum bara örfá hérna en við tókum ákvörðun það að verða menningarþjóð og við erum það. En það ekki þar með sagt að það verði alltaf þannig. Og það sem við þurfum að ákveða bara hvort við ætlum að vera það áfram. Það hægt að stroka það út með einu pennastriki. Og hvað erum við þá? Hjá RÚV hefur alltaf verið svo yndislega gott pláss fyrir alla. Það ríkisútvarp.